Regjistrohen tre raste të reja të prekurve nga Verdhësa në Gostivar. Të infektuarit janë tre të rinj që vijnë nga e njëjta familje, dy vëllezër dhe një familjar i afërt i tyre. Dy vëllezrit janë nxënës në njërën nga shkollat e mesme të qytetit të Gostivarit. Ata janë të prekur nga Verdhësa e tipit A. Të infektuarit janë të moshës së re, 16, 17 dhe 19 vjeç. Vojislav Ognjanovski, udhëheqës i repartit për epidemiologji Gostivar, Instituti për Shëndet Publik Tetov, njoftoi se epidemiologët punojnë në teren dhe nuk ka nevojë për panik. Ai thotë se vështirë mund konstatohet burimi infektimit nga Verdhëza te tre personat e prekur, pasi kjo periudhë e vitit nuk karakterizohet me paraqitjen e Verdhëzës. Sipas tij, konsumimi i pemëve dhe perimeve të palara, mosmbajtja e higjienës në përgjithësi është faktori kryq që sjell këtë lloj infektimi. Nga Verdhëza në qytetin e Gostivarit deri tani janë prekur 8 persona, 5 nga të cilët ishin evidentuar gjatë muajit korik. Bërë krahasimin me vitin e kaluar, ky numër është më i madh për 5 persona. Pasi vitin e kaluar gjithsejtu regjistruan si të prekur nga Verdhëza vetëm 3 persona. Po oktomri mesës, po pro poslednjite denovi në oktomri, vo epidemiološko të odelenje stigna 3 prijevi na novi slučaji na zarazna žoltica od tipa ta. Se raboti za mladi lica, еден на 19, еден на 18, еден на 16 години. Двајцата се ученици во средно училиште и во ова прилика би сакал да кажам дека се работи за зараза која што е во семејство. Имено двајца од заболеници се браќа, а едниот е роднина. Се обидоме да го дознаеме изворот на заразувањето, меѓутоа тоа е многу тешко, но она што е битно е дека ги преземаме сите мерки да го спречиме ширењето и појавата на нови случаи. Будно е следиме состојбата. Знаете дека инкубацијата на ова заразно заболување е минимум од 15 дена па до 50 дена, така да наредниот период ние ќе следиме состојбата и за сите нови случаи ќе ве информираме. Sa i përket gripit të zakonshëm dhe vaksinimin nga kjo sëmundje, mjeku epidemiolog bën me dije se vaksinimi si proces ka përfunduar dhe vetëm për disa ditë janë arxhuar të gjitha 800 vaksinat e parapara për Gostivarin. Duke parë interesin gjithnjë në rritje të qytetarëve për të vaksinuar, Ognjanovski thotë se për vitin e ardhshëm do të analizojnë mundësitë që numri vaksinave që do të ndahen për Gostivarin të jetë më i madh. Predvidenite, planiranite i nabavenite dozi na vakcini се потрошија и општа констатација е дека оваа година интересот на граѓаните за вакцинација е зголемен и е над нашите очекувања. Се поставува прашањето зошто е тоа така и иако оваа година во однос на минатата година Центарот за јавно здравје набави значително поголем број на вакцини. Една од причините се препораките на докторите кои што на своите пациенти им советуваат да ја примат оваа вакцина, посебно на оние пациенти кои што имаат некој здравствен проблем, пред се хронична болест, и примањето на вакцината спречува сериозни компликации од грипот. Исто така, би сакал да ја потенцирам поголемата свесност на граѓаните за ефикасноста на вакцината, понатаму задоволството на пациентите кои што ја примиле вакцината и кои што зимата ја поминале без да заболат од грип, или ако заболат, тогаш со многу лесна клиничка форма. Секако дека зголемувањето на интересот и се поголемиот број на лица кои што бараат вакцина плюс, не тера да размислуваме да наредната година бројот на вакцини, бројот на дози го зголемиме уште повеќе. Ваксинат логаритен си мбројќа ма е мир кундр грипи ци се мундје ма масовике на бот. Епидемиологот ваксинат и рекомандојн вечнеришт për групет e резикуара, си чем персонат ма тмошуар ме се кронике, të рит ме имунитет të добен дhe ме се кронике, си dhe персонат të cilët gjatë punës së tyre i ekspozojnë infektimit, си punëtorët shëndetësor, policët, punëtorët në teren, post, komunikacion dhe të tjera.